Bangladeci maze dóri badóijje. Kintu Bangladeci pablik báiyainde de añára fura Ruáingalla lekáleki gorér Bangladecor hókumotor hañsé. Yiánor cúkuriya añára zindigit, zindigit forai no faijjum or báiyain ól, ó Ruáinga zati báiyain ól. Adi añára fori no zani de yiánolla bóli, Bangali báiyainde añárare ki modot gorédde, hon musibotor ottór maze añárare modot gorédde, yián añára buzí no fari de étalla bóli añára etek gorír. Adiya Bangladecor pablik báiyainne eén thaimot modot gorér, ze thaimor maze 2017 maze fura Ruáingare zaga diyé Mogor zulumottún basibálla. Híyattu aró hótora halot ehónor thaimor maze zibá soler. Añárar zibár uggúa matár tasóre dóriyaré dóijje de híanolla bóli, añárar uore ze halottán óito, mamala hían 2017ttu aró dhabol ke dhabol Ruáingar uore zulum aitó. Kintu híanor maze hoówa Ruáingaye mukabela gorér. Ó Ruáingar zati báiyain ól, insaniyot. এগুলা দিছে রোহিঙ্গা, রোহিঙ্গা এলারা দিছে, রোহিঙ্গা কমিউনিটি থেকে আমাদের। হ্যাঁ, রোহিঙ্গা কমিউনিটির জন্য একটু দোয়া করতে বলবেন, আর রোহিঙ্গা কমিউনিটি আপনাদের জন্য সবসময় দোয়া করবে। ইনশাআল্লাহ, এই মেসেজটা তাদেরকে দিয়ে। Ji? Arkan hoóde yián, añárar dhákor dec Bangladec hoóde yián. Toi añárar uore foroz de ki, añárattú zeddúr ói fare, ítarare meherbani gorí, ítarare dan gorí, ítarare sódaka gorí. Toi báiyain, ziín niki baár decór mazé añárar Ruáingga ókkol asó, onorar uore becá becí zoruri, onora zeddúr ói fare, eddúr onora maloré zoma goró, kiccú kiccú sódaka goró, egana gucír name, ziín duniyattú giyói, adoijja maa baf duniyattú giyói, ítarar name sódaka goró. Toi yiáno onora zano, sódaka hoóde ibá zoriya honódin mal fúrai zaibói, yá mal homi zaibói, yián honódin noóibo, ói no fare. Híndilla Kuran Majidor mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, "إن تبدوا الصدقات فنعما هي." Tuáñra ziyán niki sódaka gorór, yián bála hotá. "وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم." Tuáñra zodi lukaiyóre, sur goríyóre zodi fokir ókkolore, gorib gondare zodi tuáñra sódaka goijjó de óile, yián tuáñralla aró behétor. "ويكفر عنكم من سيئاتكم." Yiánor zoriya tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala tuáñrar kaffaratu zunub, yáni tuáñrar takfir, kaffaratu zunub, tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala maf goríbo. Toi Allah subhanahu wa taala hone hon halotor mazé hondilla goríyóre sódaka gorédde namolla ne. এগুলা দিছে রোহিঙ্গা, রোহিঙ্গা এলারা দিছে, রোহিঙ্গা কমিউনিটি থেকে আমাদের। হ্যাঁ, রোহিঙ্গা কমিউনিটির জন্য একটু দোয়া করতে বলবেন, আর রোহিঙ্গা কমিউনিটি আপনাদের জন্য সবসময় দোয়া করবে। ইনশাআল্লাহ, এই মেসেজটা তাদেরকে দিয়ে। Ji? Nifai félai faijjé de óile, yián añárálla hoto boro niyamot, azim niyamot. "وتدفع عن ميتة السوء." Ar bura mout zibá aibó, insanor mout, har mout hondilla aibó, honikka hoi no fare. Ei mout íbattú dafa goríbo, íballa block dibo, íbar rasta mazé hijab óibo, forda óiyore tíya gorí félaibo, bura mout aibó de íbattú. Totolla báiyain, añára ei cizoré báfiyóre sódaka hoóde beci, beci boro amolor bútore. Ar mout zettór mazé aiyé, mout, insanor mout zettór mazé malakul mout, mout loiyóre aiyé, beci hótara halotor mazé, sakarator mazé mout, íbar foran zettór mazé niyalaibálla aiyé, hiyóttor mazé híbar amal munti ane bóle, íbar dóilla bodóilla bála bála amol ókkol munti ani baade, héçe bútore zettór mazé sódakare munti ane hoóde, Allar rastar mazé sódaka háirat goijjé de, híinor zoriya íballa sókto goríyore íbar foran niyalaibo de, jisimor ekkán ekkán hissá ti foran niyalaibo de, híinti hoóde íbar hoóde aramor sáte íbar foran niyalaibo hoóde. Allahu Akbar. Toi sódaka hoóde yián beci azim ekkán amol báiyain, onora zeddúr fare, Bangali báiyain ziín niki mosaib de ibtilar mazé foijjé tufanor, híinti niyalaibálla onora zeddúr fare sódaka goró. Allah taala onorar sódakare kobul goríyore ajore azim onorare dan gorouk, ar Allah taala onorar loi razi óuk. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya fonna fori koi Rohingya, koumi fonnar bodo zai, Mizo fonna beci moza, banai banai.